Snăn Dega News lŏ kkuh kơ jih jang mĭt wa khua mduôn ƀuôn sang. Jing kâo čar dlê ƀiă kơ klei khua mčăm ngày ñu pia, Yuăn pia ngày mùng 1 tháng 2. Ñu nao Washington DC hlăm ñu mâo pă čô khua mčăm, leh anăn ama Sêjăn, Siu Lar anăn, leh anăn ama Čun, leh anăn Y Čun. Snăn kâo blŭ mbĭt hlăm ñu msĕ si ñu hưn mdah kơ kâo jing ñu dôk hlăm anăn tlâo pă hruê leh ñu wĭt. Snăn mâo mơh video ñu mơĭt kơ hmei pô wăt kơ hlăm kênh kâo blŭ anei msĕ mơh. Snăn mông anei kâo amâo mâo đĭ ôh hlăm kênh kâo blŭ ƀiădah trục trặc kỹ thuật. Snăn jih jang ayŏng adei. Ƀiădah tnap anei hmei čiăng hruê mgi, hmei čiăng ngă sa klei hdơr hruê kơ klei ur krao ti krah Việt Nam, ti Gia Lai, hruê 2 mlan 2 thŭn 2001. Snăn kâo čiăng tiểu sử Yuăn pia dlê ƀiă tóm tắt kơ klei knŭk kna cộng sản mă lăn ala drei hlăm krĭng ñu pia anăn lima tỉnh Tây Nguyên. Snăn Yuăn pia anăn klei Yuăn ñu pia tiểu sử tóm tắt trước 75 và sau 75. Snăn ñu anăn kâo čih anăn thưa quý vị và toàn thể. Thưa quý vị và toàn thể anei jing toàn thể anăn hlăm jih jang. Kâo čiăng brei snăn. Để chắc chắn quý vị và toàn thể được biết đến và được nghe nói rất nhiều về vùng đất Tây Nguyên của chúng tôi, đặc biệt là năm tỉnh Tây Nguyên, phải không? Năm tỉnh Tây Nguyên này là vùng đất và lãnh thổ của người Đêga của chúng tôi trước năm 75. Vùng đất và lãnh thổ đó không phải là vùng đất và lãnh thổ của người Cộng sản Việt Nam như ngày hôm nay đâu, thưa quý vị và toàn thể. Thưa quý vị và toàn thể, tôi nói cho quý vị biết, trước năm 75, năm tỉnh Tây Nguyên này là vùng đất và lãnh thổ của người Đêga của chúng tôi, chứ không phải là vùng đất của Cộng sản Việt Nam như mọi người nghĩ đâu. Sau năm 75 này, từ ngày 30 tháng 4 năm 1975, năm tỉnh Tây Nguyên này hoàn toàn rơi vào tay người Cộng sản Việt Nam do người Đêga của chúng ta làm tay sai cho Cộng sản Việt Nam. Cho nên đất nước của người Đêga của chúng ta lâm vào, ñu pia anăn rơi vào tay sai cho Cộng sản Việt Nam. Cho nên đất nước của người Đêga của chúng ta hoàn toàn rơi vào tay giặc cho đến ngày hôm nay, thưa quý vị và toàn thể. Bloh kâo giải thích đây. Nhưng đến ngày 2 tháng 2 năm 2001, vùng đất Tây Nguyên này hoàn toàn có dấu hiệu phục sinh trở lại. Tính từ ngày 2 tháng 2 năm 2001 đến ngày hôm nay, tuy rằng chưa hoàn toàn phục sinh trở lại, nhưng chắc chắn sớm sẽ phục sinh trở lại đất nước của người Đêga của chúng ta mà thôi, thưa quý vị và toàn thể. Snăn kâo pơblang ƀiă, kâo giải thích ƀiă kơ klei anei jing. Snăn phung knŭk kna cộng sản ñu huĭ snăk kơ klei lăn čar anak Đêga drei srăng blư̆ lŏ hdĭp. Drei ƀuh leh, djiê leh, lăn anak Đêga drei mơ̆ng thŭn 1975 ñu yap hruê tŭm ngày 30 tháng 4 năm 1975 anăn. Djiê leh, ênuk anăn jing kdram leh. Ƀu mâo sa čô mnuih mâo sŏng pia anăn blŭ. Mâo sa čô mnuih dưi kdơ̆ng lŏ ôh. Ênuk anăn kahan FULRO, arăng pia ñu mdŭng djiê jih mơh đuĕ nao thŭn 1982. Đuĕ nao ti čar Mi jih leh. Snăn hruê 2 mlan 2 thŭn 2001 anăn, Yuăn pia có dấu hiệu phục sinh. Nhưng mà không hoàn toàn phục sinh, nhưng chắc chắn một ngày nào đó sẽ phục sinh thật sự. Snăn jing ai khua mčăm anei jing ñu nao ti krah Washington DC ñu đấu tranh kơ klei pia nhân quyền và tôn giáo và nhân quyền. Djŏ hjăn ai khua mčăm ôh, kpul ôh, mâo dua kpul. Kpul msĕ si ƀing Y Glưn, msĕ si Aga. Hlăm jih jang dua kpul msĕ si, wăt dơ̆ng Aga ñu dôk ti mă bruă kơ PSOS tŭ mơh, ƀiădah hlăm anak Đêga drei ñu nao ti Washington DC čiăng pia đấu tranh kơ klei tôn giáo và nhân quyền. Čiăng brei anak Đêga drei mâo klei êngiê. Anăn lu, anei hĭn arăng hmư̆ klei anak Đêga drei čiăng mâo klei êngiê leh. Ƀiădah ka thâo kral ôh klei êngiê. Ƀiădah chắc chắn Yuăn pia anăn sẽ phục sinh. Anei có dấu hiệu phục sinh từ năm 2001. bắt đầu từ ngày 2 tháng 2. Msĕ si klei krĭng kơ Pleiku, akŏ pô djă klei ur driâo msĕ si ai khua Mčăm. Ti Dak Lak ngày 3 tháng 2 năm 2001. Anăn klei mmuñ, ñu hruê, ñu là tlam hruê 6 mlan 2 thŭn 2021. Klei mmuñ anăn. Anei dấu hiệu phục sinh ñu pia, dấu hiệu klei kơ knăl. Đe pia, klei knăl kơ klei srăng kkiêng wĭt lŏ, amâodah là srăng kbiă lŏ hdĭp. Snăn yơh, phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu tơ̆ mjuă ngă sat nanao. Ñu brei anak Đêga drei mâo klei đăo êngiê ôh, ñu brei anak Đêga drei mâo hiu ya ôh, wăt anak Đêga drei nao jưh đăp ti ala čar Thái Lan msĕ mơh ñu ăt mâo klei tơ̆ mjuă ngă sat mơh. Snăn klei anei jing kơ ƀuh. Snăn. Kâo lŏ kơ blŭ klei Yuăn lŏ. Từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 2 tháng 2 năm 2000, sắp như vậy 26 năm trôi qua rồi. Thưa quý vị và toàn thể, từ ngày 30 tháng 4 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 2001 là trọn 26 năm. Nếu tính từ ngày 30 tháng 4 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 2023 là trọn được 48 năm. Snăn drei ƀuh klei 48 năm anei, knŭk kna Cộng sản Việt Nam ênuk êlâo đưm đă ară êlâo ti ñu ƀuăn si ngă, ñu lĕ 40 thŭn ñu yua lăn ala drei, leh ñu bi wĭt yơh. Anei êbeh leh, 48 thŭn leh, êgao leh, ñu ka bi wĭt brei ôh. Dŏ klei anei drei ƀuh, ñu luar, phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam anei ñu luar. Yuăn pia hớ leo. Amâo mâo sĭt ôh. Snăn drei ƀuh anăn klei anăn jih jang klei knŭk kna Cộng sản ngă anăn jing mplư đuč. Leh anăn tay sai. Kâo lač tơ klei tay sai. Hlei pô tay sai, anak Đêga drei. Phung ênuk anăn thâo hĕ klei Yuăn ƀiă ƀiă anăn. Nao drông mă phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam mŭt hlăm lăn čar anak Đêga drei. Ñu lač đánh Mỹ, đánh Pháp. Tơdah Mi Pháp ñu nao pơ čar, ñu nao pơ Hà Nội dih hĕ. Ƀu mâo ôh, dôk hlăm Tây Nguyên drei, năm tỉnh Tây Nguyên drei. Djŏ ôh ñu mplư, ñu čiăng puh phung Mi, phung Prăng đuĕ, ñu čiăng brei drei ngă hlŭn ñu. Anăn arăng lač kơ ñu đánh Mỹ, đánh Pháp, amâo djŏ đánh Mỹ, đánh Pháp. Mi, Prăng phŭn dô ñu čiăng nao ti ala čar anak Đêga drei hlăm êma tỉnh Tây Nguyên anăn čiăng rŭ mdơ̆ng. Čiăng jing anak Đêga drei. Ñu ƀuh jing anak lăn vùng Tây Nguyên drei màu mỡ Yuăn pia. Snăn ñu mduah klei mnêč, msĕ si anei hĭn lu anak Đê drei mă bruă kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si ƀuh Kinh Quê anei, anei Blang anei, leh lu pô, anei Hri anei, lu pô ngă mgưt klei anei dih. Mâo một số anăn msĕ si arăng pia anăn, mă Facebook pô anei, mă Facebook pô dih. Mâo mơh một số Yuăn, một số Đê Jarai ta. Snăn phung anăn yơh, phung ñu pia anăn dẫn giặc vào nhà. Phung anăn yơh jing mă roh mŭt hlăm anak Đêga drei. Snăn lăn anak Đêga drei luč. Snăn ti gŭ anei kâo čih, thưa quý vị và toàn thể, jing thưa quý vị và toàn thể, jing jih jang tar ƀar lăn ala. Theo tôi được biết, Cộng sản Việt Nam đã hứa mượn đất Tây Nguyên của chúng ta, hoặc là của chúng tôi, chỉ có 40 năm thôi mà hiện nay như mà lên đến 48 năm, ƀuh mă, 48 thŭn leh trôi qua, vẫn chưa trả vùng đất Tây Nguyên, người Đêga của chúng ta. Phải không? Djŏ mơh hĕ? Anăn drei wĭt tinei lŏ, drei wĭt ƀiă lŏ, klei kơ anak Đêga drei, phung ngă tay sai anei. Từ ngày 30 tháng 4 năm 1975, năm tỉnh Tây Nguyên này hoàn toàn rơi vào tay người Cộng sản Việt Nam, do người Đêga của chúng ta làm tay sai cho Cộng sản Việt Nam. Cho nên đất nước của người Đêga của chúng ta hoàn toàn rơi vào tay giặc cho đến ngày hôm nay, thưa quý vị và toàn thể. Snăn anei hĭn anak Đêga drei ăt čŏng mă bruă mơh, nanao mơh, kơ phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu mplư đuč, ñu mplư anak Đêga drei. Ih ƀuh ñu mplư. Anei hĭn ñu pha sum pha ao từ thiện, sum ao sô, sum ao tĭ. Hlăm jih jang mâo yua ñu nao brei anak Đêga drei. Ih ƀuh mă, lăn anak Đêga Yuăn pia một thước đất một tấc vàng. Lăn drei yuôm snăk. Anăn ai khua Mčăm nao ti Washington DC tal dua. Tal sa ñu nao ngày 28 tháng 6 năm 2022. Leh anei ngày mùng 1 tháng 2 năm 2023. Hlăm jih jang bruă anăn či mâo dua kpul, kâo lač leh kpul sa, Aga, Y Glưn, Yŏng Glưn leh anăn jih jang. Msĕ si ñu, với ñu pia anăn, ñu nao, pô tình cờ ñu pia anăn, Nguyễn Đình Thắng. Nguyễn Đình Thắng anăn jing ăt đấu tranh về nhân quyền, về tôn giáo mơh. Msĕ si kpul anak Đêga drei, Drei ƀuh ai khua Mčăm, hlăm pôl ñu mâo pă čô. Anăn drei ƀuh anăn, kâo čiăng brei diih, ƀuôn sang, brei ih ủng hộ kơ bruă anei. Knŭk kna cộng sản ñu mplư đuč. Ih ngă roh kơ phung roh kơh, ih ngă roh kơ anak Đêga drei, ngă roh kơ dăng ƀai drei lŏ. Kbiă mơ̆ng klei ngă roh yơh. Drei mŭt hŏng klei hŏng Yuăn yơh. Mŭt hŏng phung knŭk kna cộng sản yơh, lăn ala Tây Nguyên ta luč hlăm năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Tơ tĭng ti năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Anei hĭn drei ƀuh mơh, brei mâo mâo dôk pơ thành phố anăn. Ƀuôn prŏng ñu lu mâo ôh, knŏng Yuăn đuč dôk. Phung cộng sản đuč dôk. Anak čô ñu đuč dôk. Anei hĭn ƀuh mơh, thŭn 2001 klei ur driâo anăn, či ngă. Klei ur driâo anăn lu anak Đêga drei lĕ. Čiăng duah klei blah ngă lŏ hĕ. Klei êngiê leh. Ƀiădah anei hĭn lu. Krah hlăm tỉnh Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Ur driâo kơ klei knŭk kna cộng sản mă lăn ala hma mdê. Hlăm jih jang bruă anăn. Drei ƀuh. Anăn anei hĭn msĕ si hmei, Yuăn pia đấu tranh, amâo mdê hruê mdê mlan ôh. Klei hmei đấu tranh anei jing čiăng kơ quyền lợi anak Đêga drei. Amâo djŏ jih jang hmei pô ôh. Hlăm jih jang bruă anăn. Ih dlăng yơh. Anôk kâo blŭ, kâo ktuê anăn. Năm tỉnh Tây Nguyên này là vùng đất lãnh thổ của người Đêga của chúng tôi hoặc là chúng ta trước năm 75 anăn. Còn sau năm 75 si ngă, ih ƀuh sau năm 75. Sau 55, từ ngày 30 tháng 4 năm 1975, năm tỉnh Tây Nguyên này hoàn toàn rơi vào tay người Cộng sản Việt Nam. Tức là hoàn toàn rơi vào tay người Cộng sản Việt Nam. Do người Đêga của chúng ta làm tay sai cho Cộng sản Việt Nam. Ƀuh. Biă mơ̆ng anăn snăn mơh anei, anak Đêga drei anăn. Arăng phải chống giặc ngoại xâm. Djŏ anei. Chống mă anak Đêga drei, chống anak Đêga drei lŏ, klei anăn jing hoàn toàn trái ngược. Amâo mâo quyền, amâo mâo lợi kơ anak Đêga drei ôh. Amâo mâo lợi kơ ƀuôn sang drei ôh. Drei mă bruă anăn. Anăn klei anei kâo soạn sẵn, kâo soạn sẵn, čiăng hruê mgi kâo srăng răk. Hruê mgi ti tluôn kâo anei srăng mâo rup. Si ngă rup, rup ur driâo. Leh hruê 2 mlan 2 thŭn 2001, hruê 2 mlan 2 thŭn 2003. Hmei srăng hdơr kơ klei anei jing hmei hdơr kơ klei knŭk kna cộng sản tơm juă, hruê anăn jing anak Đêga ta ti Ƀuôn Thuôt, ti Dak Lak, ti Yŭ, ti krĭng Yŭ, krĭng Ngŏ, ti ur driâo. Anăn yơh mơ̆ng kbiă mơ̆ng anăn yơh, anăn kâo čiăng tiểu sử tóm tắt anei. Ƀiădah ênuk thŭn 1975 kâo mrâo kkiêng. Ƀiădah truh anei dŭm kâo 48 thŭn leh mơh. Ƀiădah kâo ƀuh hdră knŭk kna cộng sản ngă ƀu djŏ ôh. Msĕ si kâo tiểu sử tóm tắt. Trước năm 75 và sau năm 75. Či trước năm 75 si ngă. Drei ƀuh lăn ala drei hoàn toàn năm tỉnh Tây Nguyên là lăn ala drei. Amâo mâo lăn ala knŭk kna cộng sản ôh. Ƀiădah mơ̆ng, kbiă mơ̆ng ngày 30 tháng 4 năm 1975, knŭk kna tuyên bố ñu dưi leh, ñu mă lăn ala anak Đêga drei. Si ñu lĕ nao chống Mỹ, chống Pháp, nao Mỹ, Pháp. Nao ƀuh mă lăn Hà Nội ñu hĕ. Mỹ, Pháp, dôk ƀơi lăn Tây Nguyên ta. Ñu čiăng kŏ mjing anak Đêga ta. Ƀiădah phung ngă knuă, phung ngă hlŭn knŭk kna cộng sản anăn. Ngă knuă cộng sản anăn. Mă kngan kơ kngan cộng sản mŭt hlăm plei pla ƀuôn sang ta. Leh anăn blah phung Mi phung Prăng, pia mdê Mi Prăng. Si ngă phung Mi phung Prăng đuĕ leh si ngă. Ñu blah anak Đêga, khăn Phi Rô anak Đêga drei. Djiê mơai. Wăt ƀuôn sang drei thiệt thòi, thiệt hại. Leh ñu mă lăn ala anak drei, drei ngă hlŭn ñu. Anei hĭn ñu iêu ñu pia anăn, si ñu pia ba. Ñu lač, ih ñu lač tăn, drei jing hlŭn ñu. Jing ñu mâo klei dưi leh ñu blah leh. Lăn jing lăn ñu. Anak Đêga drei jing hlŭn ñu. Mă hlŭn anei ñu lač si ngă. Ñu lač con dân. Ih ƀuh Yuăn. Cái từ con dân có nghĩa là hlŭn. Anăn anak Đêga drei amâo mâo klei mtrŏng sah ôh ngă ƀơ̆ng ti krah lăn Tây Nguyên ta. Knŏng Yuăn ñu đuč. Snăn jih jang ƀĭng găp khăp êng. Snăn kâo čiăng brei ih mđing hmư̆, bi klă, bi sĭt, brei ih khám phá. Hlăm klei hmei blŭ anei, hmei mđung asăp anei. Hmei čiăng iêu mthưr hlăm jih jang anak Đêga drei dôk tar ƀar ti hlăm năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Čiăng brei drei sa ai hrăm mbĭt ủng hộ kơ klei jih jang bruă hmei ngă, leh anăn jih jang phung bruă Ama Čăm ngă. Čiăng jih jang bruă anăn Ama Čăm ngă anăn čiăng brei mtlaih anak Đêga drei ti krah čar Việt Nam anăn. Brei lui ngă hlŭn knŭk kna cộng sản Việt Nam. Phung Hà Nội, phung knŭk kna cộng sản Việt Nam dôk wơ Hà Nội ñu, drei luk dôk hlăm lăn drei, drei năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Hmei dôk ti ta Thái anei, mĭn mâo klei mơak hĕ? Amâo mơak ôh. Si ngă mâo klei mơak ôh. Hmei mơak jăn hmei đuč, hmei ƀuh ƀuôn sang ti krah čar Việt Nam dih. Ƀrư̆ hriê ƀrư̆ klei knap mñai. Yuăn pia phŭn dô anei trời sinh voi sinh cỏ, anei ƀu mâo lŏ ôh, si ngă. Anei hĭn mnuih drei lu. Amĭ ƀă ba, kiêng ba lu. Ƀiădah lăn ngă jih bruă ngă hma mâo ôh. Lăn phung knŭk kna cộng sản sĭ kinh doanh ñu pia. Leh anăn cưỡng chế, leh quy hoạch. Msĕ si ñu sĭ lăn ti Trung Quốc 99 năm, ih ƀuh mơh. Anăn drei ƀuh, hruê drei anak čô drei amâo mâo klei hdĭp ôh. Srăng mâo klei knap hĭn kơ ênuk drei anei. Ênuk drei anei dưi ƀiă, drei mâo lăn ala hmam drei. Ênuk anak čô drei, ênuk čô čĕ drei dôk knap hĭn lŏ, anăn drei ƀuh klei anei, klei klan knap mñai. Tơdah ih ƀu gĭr ôh, ih ƀu ủng hộ hmei ôh, ih ƀu đru ôh, jih jang bruă klei hmei ngă anei, kơ hmei čăm ngă, ƀiădah jih jang ayŏng adei hmei dôk ƀơi Mi dih ngă. Srăng anak Đêga drei rai tuč, anak môn drei, čô čĕ drei srăng knap mñai. Snăn kâo, thŭn mrâo phang mrâo anei, hlăm mlan 2 anei, akâo Aê Diê dôk mbĭt hlăm jih jang ayŏng adei drei, kơ klei jih jang phung đru, phung dôk čang hmăng, snăn djăp djă lu.